palju toimetamist. Viimane nädal Perdis. Ja sellega seoses meil on tööd jäänud veel teha 2 päeva Volvos. Ei jõua ära oodata, ma ütlen. Jah, seda muidugi. Muidugi on nagu kurb ka, aga... Ainuke asi, mis on kurb, on see, et ei tööta. Hakkan neid töökaaslased igatsema. Just, inimesed. Ühesõnaga, inimesi jääme sitaks igatsema, sest et seltskond oli väge. Seltskond oli mega, inimesed olid toredad, vastutulelikud, alati aitasid. Ikkagis kõige rohkem jääme igatsema just seda linna. Perti ise. Oi jaa, täiega jääme igatsema, noh. Ikkagist on ettevõtmine teha need 88 päeva ikkagist ära. Selles osas näete siis, kui me sinna päriselt kohale jõuame ja kuhu me päriselt sõitma hakkame. Aga hetkel see nädal meil teeme siin valmistusi, arvutame marsruute välja, natukene fannime viimast kord enne kui ära lähme ja siis näeb seda trippi täpsemalt kuhu ja mida. Hetkel oleme minemas bowlingusse, nii et tuleb üks tore õhtu ja mis kõige ägeda on kolmapäeval veel etteruttavalt öeldes, et tööpoolt on meil siis väike istumine ja siis meie puhul väike ärasaatmine. Tunne on hea. Tunne on hea. Muidugi. Jooksed juba või? Sean, you're gonna lose. No mis see oli? Ma ei oska enam. Game over! Esimene mäng, aga see oli veel alles soojendus. Nüüd hakkame alles mängima. Jaa, aga ma jäin teisele kohale, mitte viimasele. Lucky me. Mina jõin ühe õlu, Anette ots ühe siidri ja... We feel like a little bit tipsy. Sa ei pea nendega inglise keeles rääkima. Ma olen juba inglise keel nii soosed. Inglise keel ja eesti keel on segamini. Aga nüüd me lähme McDonaldsisse. Täna oli meil viimane tööpäev siis Volvos. Kaua me siis siin kokku nüüd töötasime? 3-4 kuud. 3-4 kuud, jaa. Ma olen nii õnnelik, et me ära saame. Pikkene. Ja viimane töö, mis me täna tegin, oli radikavahetus Fiatil ja ma olin nagu mingi thanks lihtsalt selle viimase töö eest. Ei, mul oli suht rahulik, sest sõitsin hästi palju autodega ringi. Ja, aga ma olen nii õnnelik, et täna oli ikkagi viimane päev. Ainukene, mida ma igatsema jään, on need töökaaslased. Inimesed kõik ja... Aga paljud küsisid ka, et ja ka eelnevalt enne äraminekut, et kas me tuleme tagasi. Ei tea. Ei tea. Kas so? Ei tea, ei oska öelda. Anyway, me läksime. Bye! No pakkimisega oleme täpselt nii palju, et homme lähme ära, mingi 8 hommikul. Ostsin küll ühe kohvri juurde, aga ikkagi on väga palju asju, sellepärast, et me ju kolime täiesti ära ja me võtame väga palju asju kaasa. Ühesõnaga näitan teile enda hetke elamist. Siin on siis asjad, mis lähevad sinna kotti, need ka, siis siin on kõik autotarvikud, siin on mingi pudi-podi, siin on üks kohver, siin on teine kohver valmis, pluss see on prügi, see läheb ära. Aga meil on ju veel Anette asjad ka, on ju. Üks kohver, teine kott, siin on ka veel asju. Meil läheb auto väga pungi. Me plaanime autos magada, need 2 ööd, mis me sõidame siis sinna poole. Ja saab olema huvitav, aga me lähme mööda ranniku äärt. Nii et loodetavasti on ikkagi kõik hästi ja kui on probleemid, siis saab alati autotöökotta minna. Või mis iganes, et hoiame pöidlaid. Tulime siis viimast korda Last Localisse Canning Vale'i sööma. Viimane õhtu Canning Vale'is ja mina võtsin carbonara. Sama, tähistasime ka siin samas ka minu sünnipäeva, Elisa sünnipäeva, õhtu istusime siin ja äge. Tere hommikust. Tere. Kuidas hommikusöök on? Ülihea. Ülihea. Viimane hommikusöök siin majas. Viimane kord, kui ma siin majas üldse süüa teen. Hakkame siis veel enne minekut natukene pihtima. Mis seal ikka? Oli ägedaid aegu, ägedaid päevi. Saime palju tehtud siin Pertis ja tööd. Väga palju tööd. Ma tean, et te kõik olete oodanud seda, kuhu me lähme, aga see selgub varsti tänase päeva jooksul. Varsti. Nii, auto on full packed. Igalt poolt on täiesti täis, edu meile siin magamisel. Pagass
jäi selline, 3 kohvrit õnneks mahtus ära ja siin on mu tööriistad ja mingid pidipadi ka ja välipott. Nii et kinni. Me oleme valmis. Time to go. Aitab küll. Et Meil me jääme igastama selle. jube kurb on. Aga mis teha? Peab hakkama minema. Nii. Operatsioon Alaku. Kontroll enne minekus, pikk sõit tuleb. Jahutusvedeli fullis. Poole peal kontrollime siis seda. Kuna meil auto on suhteliselt fullis ja pikk trikk tuleb, siis paneme 38 BSI-d. Ma ei tea, mis see barrides on, aga see on BSI. Ja tundub, et siin ei ole ka nii palju. Sest et jah, väga fullis on auto hetkel. Road trip Alaku. Okei, teeme teatavaks siis. Meil tuleb selline reis, 2-päevane reis. Alustame siit Pertist Geraltoni. Geraltonis sõidame natukene edasi Hämelin Pooli. Seal ööbime. Siis laupäeval sõidame sealt Hämelin Poolist Carnarvoni. Carnarvon. Ja midagi sellist. Seal me peatume, meie ööbimispaik oli... Ei, sealt me sõidame edasi Nannutarrasse. Seal on meil ööbinemine võetud ka autoga ikkagi selles suhtes. Ja siis meil tuleb Karrata. See on nüüd viimane punkt, aga see on nüüd pühapäeval ja sealt me teeme ainult natukene peatusest, nagu sõidame edasi. Ehk siis me lähme Port Hedlandi. Ja seal me hakkame enda 88 päeva tegema. Tööd veel ei spoili teile. Veel ei spoili, jah. Meil on jäänud veel 294 kilomeetrit. Naudin oma eluna. Viime välja juba jooma. Selle kuumusega muud moodi ei saagi. Perdis on 28 kraadi, siin on 31 ja meie uues kodukohas on hetkel 36 kraadi. Nii et saab lõbus olema seal. Teine kuumalaine lihtsalt tuleb. Ja ma olen pikkade pükstega, mul on väga palav. No nii, lõpuks ameti meil söögid jõudsid. See on mingi krevetid riisi ja mingi kastmega, aga näeb väga maitsev välja. Ja mulle tuli nüüd see 3 risotto krevetidega. Head isu! Väga hea. Nii palav on, väga palav on, nagu siuke väga umnen ja no ei saa hakkama ja me lähme nüüd ujuma, sest meil on vaja enne minekut natukene turgutust saada. No need jooksid ette või? Korra kärbsed, korra jahutas. Aga ikka tahaks veel minna. Ja lähme joogijanu on ka. Aga nüüd hakkab 3-tunnine sõit edasi ööbimispaika. Ja tuleb elada õhtu ja hommik üle ja siis stardime sealt edasi juba Carnarvoni. What you gonna do with the cloud? Ärge ära nüüd jookske, kui ma selle akna alla panen. Selles parklas me täna kuskil magame siin. Tutsa lõpp, mis kuradi elukas see veel on. Issad jumal, mis elukad siin ründavad mind. Mina ei tea, mis asja need on, mingid kärbsest taolisest suuremad mingid elukad, kes täiega sügelema ja kuidagi pinisevad ja ühesõnaga 8 tundi vist on sõidetud, 7-8 ma isegi ei tea täpselt, aga 750 kilomeetrit on läbit. Nüüd me oleme kuskil Hämelin Poolis, ma ei tea, mis imelik koht see on, aga vähemalt on rahulik, vaikne. Tee peal olid lambad. Alguses ma olin nii zone auditud, ma ei saanud aru, kas ma nägin nagu filmis seda või oma nagu imagination'i seda.
ja põhimõtteliselt oli päris lambad ja 110 pealt 60 peale pidurdada oli päris lõbus. Siis päike loojus 30 minutit ennem lõppu ja oli nagu otse mulle reaalselt silmadesse ja ma ei näinud mitte midagi sõita ja see oli nagu päris julm sõit oli. Pluss nüüd lõpus, kui päike loojus, siis põhimõtteliselt kängurud igal pool ja ma sõitsin 50-ga seda 110 teed, sest et muidu ma lihtsalt oleks need kõik alla jäänud. Aga noh, samas äge sõit oli ja tegelikult on energiat jumala palju veel sõita, aga no öösel on suhteliselt hirmus sõita, pluss mul ei ole ju maasturit ka, et pigem on siuke sketši. Ühesõnaga, täna veedame siin öö ja homme stardime siis sinna Karnavori pooli ja homse öö ööbime siis järgmises asukohas.